Ecclesiastes. Chapter 1. Verse 1. The words of the preacher, the son of David, king in Jerusalem. Chapitre 1. Parole de l'Ecclésiaste, fils de David, roi de Jérusalem. Vanity of vanities, saith the preacher, vanity of vanities, all is vanity. Vanité des vanités, dit l'Ecclésiaste. Vanité des vanités, tout est vanité. What profit hath a man of all his labor which he taketh under the sun? Quel avantage à l'homme de tout le travail auquel il se livre sous le soleil? One generation passeth away, and another generation cometh, but the earth abideth forever. Une génération passe, et une autre vient, mais la terre subsiste toujours. The sun also ariseth, and the sun goeth down, and hasteth to his place where he arose. Le soleil se lève, et le soleil se couche, et il soupire après le lieu d'où il se lève de nouveau. The wind goeth toward the south, and turneth about unto the north, it whirleth about continually, and the wind returneth again according to his circuits. Le vent va vers le midi, et tourne vers le nord. Il va tournoyant çà et là, et revient à ses circuits. All the rivers run into the sea, yet the sea is not full, unto the place from whence the rivers come, thither they return again. Tous les fleuves vont à la mer, et la mer n'est point remplie. Les fleuves continuent à aller vers le lieu d'où ils viennent. All things are full of labor, man cannot utter it, the eye is not satisfied with seeing, nor the ear filled with hearing. Toute chose travaille plus que l'homme ne saurait dire, l'œil n'est jamais rassasié de voir, ni l'oreille lasse d'entendre. The thing that hath been, it is that which shall be, and that which is done is that which shall be done, and there is no new thing under the sun. Ce qui a été, c'est ce qui sera, ce qui s'est fait, c'est ce qui se fera, et il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Is there anything whereof it may be said, See, this is new? It hath been already of old time, which was before us. Y a-t-il une chose dont on puisse dire, vois ceci, c'est nouveau? Elle a déjà été dans les siècles qui furent avant nous. There is no remembrance of former things, neither shall there be any remembrance of things that are to come with those that shall come after. On ne se souvient plus des choses d'autrefois, de même on ne se souviendra point des choses à venir, parmi ceux qui viendront plus tard. I the preacher was king over Israel in Jerusalem. Moi, l'Ecclésiaste, j'ai été roi sur Israël à Jérusalem. And I gave my heart to seek and search out by wisdom concerning all things that are done under heaven, this sort travail hath God given to the sons of man to be exercised therewith. Et j'ai appliqué mon cœur à rechercher et à sonder avec sagesse tout ce qui se fait sous les cieux. C'est là une occupation pénible que Dieu a donnée aux hommes, afin qu'ils s'y exercent. I have seen all the works that are done under the sun, and, behold, all is vanity and vexation of spirit. J'ai vu tout ce qui se fait sous le soleil, et voilà, tout est vanité et tourment d'esprit. That which is crooked cannot be made straight, and that which is wanting cannot be numbered. Ce qui est courbé ne se peut redresser, et ce qui manque ne peut être compté. I communed with mine own heart, saying, Lo, I am come to great estate, and have gotten more wisdom than all they that have been before me in Jerusalem. Yea, my heart had great experience of wisdom and knowledge. J'ai parlé en mon cœur, et j'ai dit, voici, j'ai grandi et surpassé en sagesse tous ceux qui ont été avant moi sur Jérusalem, et mon cœur a vu beaucoup de sagesse et de science. And I gave my heart to know wisdom, and to know madness and folly. I perceived that this also is vexation of spirit. Et j'ai appliqué mon cœur à connaître la sagesse, et à connaître la sottise et la folie, mais j'ai connu que cela aussi était un tourment d'esprit. For in much wisdom is much grief, and he that increaseth knowledge increaseth sorrow. Car avec beaucoup de science, il y a beaucoup de chagrin, et celui qui accroît sa science, accroît sa douleur. Chapter 2. Verse 1. I said in mine heart, Go to now, I will prove thee with mirth, therefore enjoy pleasure, and, behold, this also is vanity. Chapitre 2. J'ai dit en mon cœur, allons,
que je t'éprouve maintenant par la joie, et jouis du bonheur, mais voici, cela est aussi une vanité. I said of laughter, it is mad, and of mirth, what doeth it? J'ai dit du rire, insensé, et de la joie, à quoi sert-elle? I sought in mine heart to give myself unto wine, yet equating mine heart with wisdom, and to lay hold on folly, till I might see what was that good for the sons of men, which they should do under the heaven all the days of their life. J'ai résolu en mon cœur de livrer ma chair à l'attrait du vin, tandis que mon cœur se guiderait avec sagesse, et de m'attacher à la folie, jusqu'à ce que je vise ce qu'il est bon aux hommes de faire sous les cieux, pendant le nombre des jours de leur vie. I made me great works, I builded me houses, I planted me vineyards. J'ai fait de grands ouvrages, je me suis bâti des maisons, je me suis planté des vignes. I made me gardens and orchards, and I planted trees in them of all kind of fruits. Je me suis fait des jardins et des vergers, et j'y ai planté toutes sortes d'arbres fruitiers. I made me pools of water, to water there with the wood that bringeth forth trees. Je me suis fait des réservoirs d'eau, pour en arroser le parc planté d'arbres. I got me servants and maidens, and had servants born in my house. Also I had great possessions of great and small cattle above all that were in Jerusalem before me. J'ai acquis des serviteurs et des servantes, et j'ai eu leurs enfants, nés en ma maison, et j'ai eu plus de gros et de menu bétail que tous ceux qui ont été avant moi à Jérusalem. I gathered me also silver and gold, and the peculiar treasure of kings and of the provinces. I gat me men singers and women singers, and the delights of the sons of men, as musical instruments, and that of all sorts. Je me suis aussi amassé de l'argent et de l'or, et les richesses des rois et des provinces. Je me suis procuré des chanteurs et des chanteuses, et les délices des hommes, des femmes en grand nombre. So I was great, and increased more than all that were before me in Jerusalem. Also my wisdom remained with me. Je me suis agrandi, et je me suis accru plus que tous ceux qui ont été avant moi à Jérusalem, et même ma sagesse est demeurée avec moi. And whatsoever mine eyes desired I kept not from them, I withheld not my heart from any joy, for my heart rejoiced in all my labor, and this was my portion of all my labor. Enfin, je n'ai rien refusé à mes yeux de tout ce qu'ils ont désiré, et je n'ai épargné aucune joie à mon cœur, car mon cœur s'est réjoui de tout mon travail, et c'est la part que j'ai eue de tout mon travail. Then I looked on all the works that my hands had wrought, and on the labor that I had labored to do, and, behold, all was vanity and vexation of spirit, and there was no profit under the sun. Et j'ai considéré tous les ouvrages que mes mains avaient faits, et le travail auquel je m'étais livré pour les faire. Et voici, tout est vanité et tourment d'esprit, et il n'y a aucun avantage sous le soleil. And I turned myself to behold wisdom, and madness, and folly, for what can the man do that cometh after the king? Even that which hath been already done. Puis je me suis mis à considérer la sagesse et la sottise et la folie. Car que fera l'homme qui viendra après le roi? Ce qui s'est déjà fait. Then I saw that wisdom excelleth folly, as far as light excelleth darkness. Et j'ai vu que la sagesse a de l'avantage sur la folie, comme la lumière a de l'avantage sur les ténèbres. The wise man's eyes are in his head, but the fool walketh in darkness, and I myself perceived also that one event happeneth to them all. Le sage a ses yeux dans sa tête, et l'insensé marche dans les ténèbres, mais j'ai reconnu aussi qu'un même accident leur arrive à tous. Then said I in my heart, as it happeneth to the fool, so it happeneth even to me, and why was I then more wise? Then I said in my heart, that this also is vanity. Et j'ai dit en mon cœur, il m'arrivera comme à l'insensé. Pourquoi donc ai-je été plus sage? Et j'ai dit en mon cœur, que cela aussi est une vanité. For there is no remembrance of the wise more than of the fool forever, seeing that which now is in the days to come shall all be forgotten. And how dieth the wise man? As the fool. La mémoire du sage ne sera pas plus éternelle que celle de l'insensé, puisque, dans les jours à venir,
tout sera depuis longtemps oublié. Comment le sage meurt-il de même que l'insensé? Therefore I hated life, because the work that is wrought under the sun is grievous unto me, for all is vanity and vexation of spirit. Et j'ai haï cette vie, car les choses qui se font sous le soleil m'ont déplu, car tout est vanité et tourment d'esprit. Yea, I hated all my labor which I had taken under the sun, because I should leave it unto the man that shall be after me. Et j'ai haï tout le travail que j'ai fait sous le soleil, parce que je le laisserai à l'homme qui sera après moi. And who knoweth whether he shall be a wise man or a fool? Yet shall he have rule over all my labor wherein I have labored, and wherein I have showed myself wise under the sun. This is also vanity. Et qui sait s'il sera sage ou insensé? Cependant, il sera maître de tout le travail auquel je me suis livré, et de ce que j'ai fait avec sagesse sous le soleil. Cela aussi est une vanité. Therefore I went about to cause my heart to despair of all the labor which I took under the sun. C'est pourquoi je me suis mis à n'espérer plus rien de tout le travail auquel je m'étais livré sous le soleil. For there is a man whose labor is in wisdom, and in knowledge, and in equity, yet to a man that hath not labored therein shall he leave it for his portion. This also is vanity and a great evil. Car tel homme a travaillé avec sagesse, science et succès, et il laisse tout en partage à un homme qui n'y a point travaillé. Cela aussi est une vanité et un grand mal. For what hath man of all his labor, and of the vexation of his heart, wherein he hath labored under the sun? Que reste-t-il, en effet, à l'homme de tout son travail, et du tourment de son cœur, de ce dont il se fatigue sous le soleil? For all his days are sorrows, and his travail grief, yea, his heart taketh not rest in the night. This is also vanity. Car tous ses jours ne sont que douleur, et son occupation n'est que chagrin, même la nuit son cœur ne repose point. Cela aussi est une vanité. There is nothing better for a man, than that he should eat and drink, and that he should make his soul enjoy good in his labor. This also I saw, that it was from the hand of God. Ne vaut-il pas mieux pour l'homme, manger et boire, et faire jouir son âme du bien-être, au milieu de son travail? J'ai vu aussi que cela vient de la main de Dieu. For who can eat, or who else can hasten hereunto, more than I? Qui, en effet, a mangé, qui se réjouit plus que moi? For God giveth to a man that is good in his sight wisdom, and knowledge, and joy, but to the sinner he giveth travail, to gather and to heap up, that he may give to him that is good before God. This also is vanity and vexation of spirit. Car Dieu donne à l'homme qui lui est agréable, la sagesse, la science et la joie, mais il donne aux pécheurs la tâche de recueillir et d'amasser, afin de donner à celui qui est agréable à Dieu. Cela aussi est une vanité et un tourment d'esprit. Chapter 3. Verse 1. To everything there is a season, and a time to every purpose under the heaven. Chapitre 3. À toute chose sa saison, et à toute affaire sous les cieux, son temps. A time to be born, and a time to die, a time to plant, and a time to pluck up that which is planted. Il y a un temps pour naître, et un temps pour mourir, un temps pour planter, et un temps pour arracher ce qui est planté. A time to kill, and a time to heal, a time to break down, and a time to build up. Un temps pour tuer, et un temps pour guérir, un temps pour démolir, et un temps pour bâtir. A time to weep, and a time to laugh, a time to mourn, and a time to dance. Un temps pour pleurer, et un temps pour rire, un temps pour se lamenter, et un temps pour sauter de joie. A time to cast away stones, and a time to gather stones together, a time to embrace, and a time to refrain from embracing. Un temps pour jeter des pierres, et un temps pour les ramasser, un temps pour embrasser, et un temps pour s'éloigner des embrassements. A time to get, and a time to lose, a time to keep, and a time to cast away. Un temps pour chercher, et un temps pour laisser perdre, un temps pour conserver, et un temps pour jeter. A time to rend, and a time to sow, a time to keep silence, and a time to speak.
un temps pour déchirer, et un temps pour coudre, un temps pour se taire, et un temps pour parler. A time to love, and a time to hate, a time of war, and a time of peace. Un temps pour aimer, et un temps pour haïr, un temps pour la guerre, et un temps pour la paix. What profit hath he that worketh in that wherein he laboureth? Quel avantage celui qui travaille a-t-il de sa peine? I have seen the travail, which God hath given to the sons of men to be exercised in it. J'ai vu l'occupation que Dieu a donnée aux hommes pour s'y exercer. He hath made everything beautiful in his time, also he hath set the world in their heart, so that no man can find out the work that God maketh from the beginning to the end. Il a fait toutes choses belles en son temps, même il a mis l'éternité dans leur cœur, sans que l'homme puisse toutefois comprendre, depuis le commencement jusqu'à la fin, l'œuvre que Dieu fait. I know that there is no good in them, but for a man to rejoice, and to do good in his life. J'ai reconnu qu'il n'y a rien de bon pour les hommes, que de se réjouir et de bien faire pendant leur vie. And also that every man should eat and drink, and enjoy the good of all his labor, it is the gift of God. Et même, que chacun mange et boive, et jouisse du bien-être au milieu de tout son travail, c'est un don de Dieu. I know that, whatsoever God doeth, it shall be forever, nothing can be put to it, nor anything taken from it, and God doeth it, that men should fear before him. J'ai reconnu que tout ce que Dieu fait, subsiste à toujours, il n'y a rien à y ajouter, ni rien à en retrancher, et Dieu le fait afin qu'on le craigne. That which hath been is now, and that which is to be hath already been, and God requireth that which is past. Ce qui est, a déjà été, et ce qui doit être a déjà été, et Dieu ramène ce qui est passé. And moreover I saw under the sun the place of judgment, that wickedness was there, and the place of righteousness, that iniquity was there. J'ai vu encore sous le soleil, qu'au lieu établi pour juger, il y a de la méchanceté, qu'au lieu établi pour la justice, il y a de la méchanceté. I said in mine heart, God shall judge the righteous and the wicked, for there is a time there for every purpose and for every work. Et j'ai dit en mon cœur, Dieu jugera le juste et le méchant, car il y a là un temps pour tout dessein et pour toute œuvre. I said in mine heart concerning the estate of the sons of men, that God might manifest them, and that they might see that they themselves are beasts. J'ai dit en mon cœur, au sujet des hommes, que Dieu les éprouverait, et qu'ils verraient eux-mêmes qu'ils ne sont que des bêtes. For that which befalleth the sons of men befalleth beasts, even one thing befalleth them, as the one dieth, so dieth the other, yea, they have all one breath, so that a man hath no preeminence above a beast, for all is vanity. Car l'accident qui arrive aux hommes, et l'accident qui arrive aux bêtes, est un même accident, tel qu'est la mort de l'un, telle est la mort de l'autre, ils ont tous un même souffle, et l'homme n'a nul avantage sur la bête, car tout est vanité. All go unto one place, all are of the dust, and all turn to dust again. Tout va en un même lieu, tout a été fait de la poussière, et tout retourne dans la poussière. Who knoweth the spirit of man that goeth upward, and the spirit of the beast that goeth downward to the earth? Qui sait si l'esprit des hommes monte en haut, et si l'esprit de la bête descend en bas dans la terre? Wherefore I perceive that there is nothing better, than that a man should rejoice in his own works, for that is his portion, for who shall bring him to see what shall be after him? Et j'ai vu qu'il n'y a rien de mieux pour l'homme que de se réjouir de ses œuvres, puisque c'est là sa part, car qui le ramènera pour voir ce qui sera après lui. Chapter 4. Verse 1. So I returned, and considered all the oppressions that are done under the sun, and behold the tears of such as were oppressed, and they had no comforter, and on the side of their oppressors there was power, but they had no comforter. Chapitre 4. Puis je me suis mis à considérer toutes les oppressions qui se commettent sous le soleil, et voici, les opprimés sont dans les larmes, et ils n'ont point de consolateur, la force est du côté de ceux qui les oppriment, pour eux, point de consolateur.
Wherefore I praised the dead which are already dead more than the living which are yet alive. C'est pourquoi j'estime plus les morts qui sont déjà morts, que les vivants qui sont encore en vie. Yea, better is he than both they, which hath not yet been, who hath not seen the evil work that is done under the sun. Et plus heureux que les uns et les autres, celui qui n'a pas encore été, et qui n'a point vu les mauvaises actions qui se font sous le soleil. Again, I considered all travail, and every right work, that for this a man is envied of his neighbor. This is also vanity and vexation of spirit. J'ai vu aussi que tout travail et toute habileté dans le travail n'est que jalousie de l'un à l'égard de l'autre. Cela aussi est une vanité et un tourment d'esprit. The fool foldeth his hands together, and eateth his own flesh. L'insensé se croise les mains et se consume lui-même. Better is an handful with quietness, than both the hands full with travail and vexation of spirit. Mieux vaut plein le creux de la main avec repos, que plein les deux paumes, avec travail et tourment d'esprit. Then I returned, and I saw vanity under the sun. Je me suis mis à regarder une autre vanité sous le soleil. There is one alone, and there is not a second, yea, he hath neither child nor brother, yet is there no end of all his labor, neither is his eye satisfied with riches, neither saith he, for whom do I labor, and bereave my soul of good? This is also vanity, yea, it is a sore travail. Tel homme est seul, et n'a point de second, il n'a ni fils, ni frère, et toutefois, il n'y a point de fin à tout son travail, même ses yeux ne se rassasient jamais de richesse, il ne se dit point, pour qui est-ce que je travaille et que je prive mon âme du bien? Cela aussi est une vanité et une pénible occupation. Two are better than one, because they have a good reward for their labor. Deux valent mieux qu'un, parce qu'il y a pour eux un bon salaire de leur travail. For if they fall, the one will lift up his fellow, but woe to him that is alone when he falleth, for he hath not another to help him up. Car s'il tombe, l'un peut relever l'autre, mais malheur à celui qui est seul, et qui tombe, et n'a personne pour le relever. Again, if two lie together, then they have heat, but how can one be warm alone? De même si deux couchent ensemble, ils auront chaud, mais celui qui est seul, comment aura-t-il chaud? And if one prevail against him, two shall withstand him, and a threefold cord is not quickly broken. Et si quelqu'un est plus fort qu'un seul, les deux lui pourront résister, et la corde à trois cordons ne seront pas sitôt. Better is a poor and a wise child than an old and foolish king, who will no more be admonished. Mieux vaut un enfant pauvre et sage qu'un roi vieux et insensé, qui ne sait pas recevoir de conseils. For out of prison he cometh to reign, whereas also he that is born in his kingdom becometh poor. Car tel sort de prison pour régner, et de même, tel étant né roi, devient pauvre. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. J'ai vu tous les vivants qui marchent sous le soleil, entourer l'enfant, le second après le roi, et qui le remplacera. There is no end of all the people, even of all that have been before them, they also that come after shall not rejoice in him. Surely this also is vanity and vexation of spirit. Et il n'y avait point de fin à tout le peuple, à tous ceux à la tête desquels il était, cependant ceux qui viendront après ne se réjouiront point à son sujet. Certainement, cela aussi est une vanité et un tourment d'esprit. Chapter 5. Verse 1. Keep thy foot when thou goest to the house of God, and be more ready to hear, than to give the sacrifice of fools, for they consider not that they do evil. Chapitre 5. Quand tu entreras dans la maison de Dieu, prends garde à ton pied, et approche-toi pour écouter, plutôt que pour offrir le sacrifice des insensés, car ils ne savent pas le mal qu'ils font. Be not rash with thy mouth, and let not thine heart be hasty to utter anything before God, for God is in heaven, and thou upon earth, therefore let thy words be few. Ne te presse pas d'ouvrir la bouche, et que ton cœur ne se hâte point de prononcer quelques paroles devant Dieu, car Dieu est aux cieux,
et toi sur la terre, c'est pourquoi, use de peu de paroles. For a dream cometh through the multitude of business, and a fool's voice is known by multitude of words. Car, comme le songe naît de la multitude des occupations, ainsi la voix des fous se fait connaître par la multitude des paroles. When thou vowest a vow unto God, defer not to pay it, for he hath no pleasure in fools, pay that which thou hast vowed. Quand tu auras fait un vœu à Dieu, ne diffère point de l'accomplir, car il ne prend point plaisir aux insensés. Accomplis donc le vœu que tu as fait. Better is it that thou shouldest not vow, than that thou shouldest vow and not pay. Il vaut mieux que tu ne fasses point de vœux, que d'en faire, et de ne pas les accomplir. Suffer not thy mouth to cause thy flesh to sin, neither say thou before the angel, that it was an error, wherefore should God be angry at thy voice, and destroy the work of thine hands? Ne permets pas à ta bouche de te faire pécher, et ne dis pas devant l'envoyé de Dieu, que c'est une erreur. Pourquoi Dieu s'irriterait-il de tes paroles, et détruirait-il l'ouvrage de tes mains? For in the multitude of dreams and many words there are also divers vanities, but fear thou God. Car, comme dans la multitude des songes il y a de la vanité, il y en a beaucoup aussi dans la multitude des paroles, mais crains Dieu. If thou seest the oppression of the poor, and violent perverting of judgment and justice in a province, marvel not at the matter, for he that is higher than the highest regardeth, and there be higher than they. Si tu vois dans une province le pauvre opprimé, et le droit et la justice violés, ne t'étonne point de cela, car il y en a un qui est plus élevé que celui qui est élevé, et qui y prend garde, et il en est de plus élevé qu'eux. Moreover the profit of the earth is for all, the king himself is served by the field. C'est cependant un avantage pour le pays qu'un roi honoré du pays. He that loveth silver shall not be satisfied with silver, nor he that loveth abundance with increase, this is also vanity. Celui qui aime l'argent n'est point rassasié par l'argent, et celui qui aime un grand train, n'en est pas nourri. Cela aussi est une vanité. When goods increase, they are increased that eat them, and what good is there to the owners thereof, saving the beholding of them with their eyes? Où il y a beaucoup de biens, il y a beaucoup de gens qui le mangent, et quel avantage en a celui qui le possède, sinon qu'il le voit de ses yeux. The sleep of a laboring man is sweet, whether he eat little or much, but the abundance of the rich will not suffer him to sleep. Le sommeil du travailleur est doux, soit qu'il mange peu ou beaucoup, mais le rassasiement du riche ne le laisse pas dormir. There is a sore evil which I have seen under the sun, namely, riches kept for the owners thereof to their hurt. Il y a un mal fâcheux que j'ai vu sous le soleil, des richesses conservées pour son malheur par celui qui les possède. But those riches perish by evil travail, and he begetteth a son, and there is nothing in his hand. Et ces richesses périssent par un mauvais trafic, et s'il a engendré un fils, il n'aura rien entre les mains. As he came forth of his mother's womb, naked shall he return to go as he came, and shall take nothing of his labor, which he may carry away in his hand. Et, comme il est sorti nu du sein de sa mère, il s'en retournera nu, s'en allant comme il est venu, et il n'emportera rien qu'il puisse prendre dans sa main. And this also is a sore evil, that in all points as he came, so shall he go, and what profit hath he that hath labored for the wind? C'est encore ici un mal fâcheux, comme il est venu, il s'en va de même, et quel avantage a-t-il d'avoir travaillé pour du vent? All his days also he eateth in darkness, and he hath much sorrow and wrath with his sickness. Il mange aussi, tous les jours de sa vie, dans les ténèbres, et il a beaucoup de chagrin, de maux et d'irritation. Behold that which I have seen, it is good and comely for one to eat and to drink, and to enjoy the good of all his labor that he taketh under the sun all the days of his life, which God giveth him, for it is his portion. Voici ce que j'ai vu, c'est pour l'homme une chose bonne et agréable que de manger, de boire, et de jouir du bien-être, au milieu de tout le travail auquel il se livre sous le soleil, pendant les jours de vie que Dieu lui a donnés,
car c'est là son partage. Every man also to whom God hath given riches and wealth, and hath given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor, this is the gift of God. En effet, ce que Dieu donne à tout homme, de richesse et de bien, ce dont il le fait maître, pour en manger, et pour en prendre sa part, et pour s'en réjouir au milieu de son travail, cela est un don de Dieu. For he shall not much remember the days of his life, because God answereth him in the joy of his heart. Car il ne se souviendra pas beaucoup des jours de sa vie, parce que Dieu lui répond par la joie de son cœur. Chapter 6. Verse 1. There is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. Chapitre 6. Il est un mal que j'ai vu sous le soleil, et qui est fréquent parmi les hommes. A man to whom God hath given riches, wealth, and honor, so that he wanteth nothing for his soul of all that he desireth, yet God giveth him not power to eat thereof, but a stranger eateth it, this is vanity, and it is an evil disease. C'est qu'il y a tel homme à qui Dieu donne des richesses, des biens et des honneurs, et qui ne manque pour son âme de rien de ce qu'il peut souhaiter, mais Dieu ne le laisse pas maître d'en manger, car un étranger le mangera. Cela est une vanité et un mal fâcheux. If a man beget 100 children, and live many years, so that the days of his years be many, and his soul be not filled with good, and also that he have no burial, I say, that an untimely birth is better than he. Quand un homme aurait 100 enfants, qu'il aurait vécu de nombreuses années, et que les jours de ces années se seraient multipliés, si son âme ne s'est pas rassasiée de bien, et que même il n'ait point de sépulture, je dis qu'un avorton vaut mieux que lui. For he cometh in with vanity, and departeth in darkness, and his name shall be covered with darkness. Car il est venu en vain, et s'en va dans les ténèbres, et son nom est couvert de ténèbres. Moreover he hath not seen the sun, nor known anything, this hath more rest than the other. Il n'a même point vu le soleil, il n'a rien connu, il a plus de repos que l'autre. Yea, though he live 1,000 years twice told, yet hath he seen no good. Do not all go to one place? Et quand celui-ci aurait vécu 2 fois 1000 ans, sans jouir d'aucun bien, tous ne vont-ils pas en un même lieu? All the labor of man is for his mouth, and yet the appetite is not filled. Tout le travail de l'homme est pour sa bouche, et toutefois son désir n'est jamais assouvi. For what hath the wise more than the fool? What hath the poor, that knoweth to walk before the living? Car quel avantage le sage a-t-il sur l'insensé? Quel avantage à l'affligé qui sait se conduire parmi les vivants? Better is the sight of the eyes than the wandering of the desire, this is also vanity and vexation of spirit. Il vaut mieux voir de ses yeux, que d'avoir des désirs vagues. Cela aussi est une vanité et un tourment d'esprit. That which hath been is named already, and it is known that it is man, neither may he contend with him that is mightier than he. Ce qui existe a déjà été appelé par son nom, et l'on sait que celui qui est homme, ne peut contester avec celui qui est plus fort que lui. Seeing there be many things that increase vanity, what is man the better? Quand on a beaucoup de vanité. Quel avantage en a l'homme? For who knoweth what is good for man in this life, all the days of his vain life which he spendeth as a shadow? For who can tell a man what shall be after him under the sun? Car qui sait ce qui est bon pour l'homme dans la vie, pendant les jours de la vie de sa vanité, qu'il passe comme une ombre? Et qui peut dire à un homme ce qui sera après lui sous le soleil? Chapter 7. Verse 1. A good name is better than precious ointment, and the day of death than the day of one's birth. Chapitre 7. Une bonne réputation vaut mieux que le bon parfum, et le jour de la mort, que le jour de la naissance. It is better to go to the house of mourning, than to go to the house of feasting, for that is the end of all men, and the living will lay it to his heart. Mieux vaut aller dans une maison de deuil, que d'aller dans une maison de festin, car là est la fin de tout homme, et celui qui vit met cela dans son cœur. Sorrow is better than laughter,
For by the sadness of the countenance the heart is made better. Mieux vaut la tristesse que le rire, car, par la tristesse du visage, le cœur devient joyeux. The heart of the wise is in the house of mourning, but the heart of fools is in the house of mirth. Le cœur des sages est dans la maison de deuil, mais le cœur des insensés est dans la maison de joie. It is better to hear the rebuke of the wise, than for a man to hear the song of fools. Mieux vaut entendre la répréhension du sage, que d'entendre la chanson des insensés. For as the crackling of thorns under a pot, so is the laughter of the fool, this also is vanity. Car tel qu'est le bruit des épines sous la chaudière, tel est le rire de l'insensé. Cela aussi est une vanité. Surely oppression maketh a wise man mad, and a gift destroyeth the heart. Certainement l'oppression peut faire perdre le sens au sage, et le présent corrompt le cœur. Better is the end of a thing than the beginning thereof, and the patient in spirit is better than the proud in spirit. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement, mieux vaut un esprit patient qu'un esprit hautain. Be not hasty in thy spirit to be angry, for anger resteth in the bosom of fools. Ne te hâte point dans ton esprit de t'irriter, car l'irritation repose dans le sein des insensés. Say not thou, what is the cause that the former days were better than these? For thou dost not inquire wisely concerning this. Ne dis point, d'où vient que les jours passés étaient meilleurs que ceux-ci? Car ce n'est point par sagesse que tu t'enquières de cela. Wisdom is good with an inheritance, and by it there is profit to them that see the sun. La sagesse est aussi bonne qu'un héritage, elle est un avantage pour ceux qui voient le soleil. For wisdom is a defense, and money is a defense, but the excellency of knowledge is, that wisdom giveth life to them that have it. Car on est à couvert à l'ombre de la sagesse et à l'ombre de l'argent, mais la science a cet avantage, que la sagesse fait vivre celui qui la possède. Consider the work of God, for who can make that straight, which he hath made crooked? Regarde l'œuvre de Dieu, car qui peut redresser ce qu'il aura courbé? In the day of prosperity be joyful, but in the day of adversity consider, God also hath set the one over against the other, to the end that man should find nothing after him. Au jour de la prospérité, sois joyeux, et au jour de l'adversité, prends-y garde, aussi Dieu a fait l'un comme l'autre, afin que l'homme ne trouve rien de ce qui sera après lui. All things have I seen in the days of my vanity, there is a just man that perisheth in his righteousness, and there is a wicked man that prolongeth his life in his wickedness. J'ai vu tout ceci pendant les jours de ma vanité. Il y a tel juste qui périt dans sa justice, et il y a tel méchant qui prolonge ses jours dans sa méchanceté. Be not righteous over much, neither make thyself over wise, why shouldest thou destroy thyself? Ne sois pas juste à l'excès, et ne te fais pas trop sage, pourquoi te perdrais-tu? Be not over much wicked, neither be thou foolish, why shouldest thou die before thy time? Ne sois pas méchant à l'excès, et ne sois point insensé, pourquoi mourrais-tu avant ton temps? It is good that thou shouldest take hold of this, yea, also from this withdraw not thine hand, for he that feareth God shall come forth of them all. Il est bon que tu retiennes ceci, et que tu ne négliges pas cela, car celui qui craint Dieu, sort de toutes ces choses. Wisdom strengtheneth the wise more than 10 mighty men which are in the city. La sagesse donne plus de force aux sages que 10 gouverneurs qui seraient dans une ville. For there is not a just man upon earth, that doeth good, and sinneth not. Certainement il n'y a point d'homme juste sur la terre, qui fasse le bien et qui ne pêche point. Also take no heed unto all words that are spoken, lest thou hear thy servant curse thee. Aussi ne fais point attention à toutes les paroles qu'on dira, de peur que tu n'entendes ton serviteur parler mal de toi. For oftentimes also thine own heart knoweth that thou thyself likewise hast cursed others. Car ton cœur a reconnu bien des fois que toi aussi tu as mal parlé des autres. All this have I proved by wisdom, I said, I will be wise, but it was far from me. J'ai éprouvé tout cela par la sagesse, et j'ai dit, j'acquérai de la sagesse, mais elle s'est éloignée de moi.
That which is far off, and exceeding deep, who can find it out? Ce qui est loin, ce qui est profond, profond, qui peut l'atteindre? I applied mine heart to know, and to search, and to seek out wisdom, and the reason of things, and to know the wickedness of folly, even of foolishness and madness. J'ai appliqué mon cœur à connaître, à sonder et à chercher la sagesse et la raison de tout, et à connaître la méchanceté de la folie, et la sottise de la déraison. And I find more bitter than death the woman, whose heart is snares and nets, and her hands as bands, whoso pleaseth God shall escape from her, but the sinner shall be taken by her. Et j'ai trouvé plus amère que la mort, la femme dont le cœur est un piège et un filet, et dont les mains sont des liens. Celui qui est agréable à Dieu lui échappera, mais le pécheur sera pris par elle. Behold, this have I found, saith the preacher, counting one by one, to find out the account. Voici, dit l'Ecclésiaste, ce que j'ai trouvé, en examinant les choses une à une pour en trouver la raison. Which yet my soul seeketh, but I find not, one man among 1,000 have I found, but a woman among all those have I not found. Voici ce que mon âme cherche encore, mais que je n'ai point trouvé. J'ai trouvé un homme entre 1000, mais je n'ai pas trouvé une femme entre elles toutes. Lo, this only have I found, that God hath made man upright, but they have sought out many inventions. Seulement voici ce que j'ai trouvé, c'est que Dieu a fait l'homme droit, mais ils ont cherché beaucoup de discours. Chapter 8. Verse 1. Who is as the wise man? And who knoweth the interpretation of a thing? A man's wisdom maketh his face to shine, and the boldness of his face shall be changed. Chapitre 8. Qui est comme le sage, et qui connaît l'explication des choses. La sagesse de l'homme fait reluire sa face, et la sévérité de son visage en est changée. I counsel thee to keep the king's commandment, and that in regard of the oath of God. Observe, je te le dis, le commandement du roi, et cela, à cause du serment fait à Dieu. Be not hasty to go out of his sight, stand not in an evil thing, for he doeth whatsoever pleaseth him. Ne te hâte point de te retirer de devant sa face, et ne persévère point dans une chose mauvaise, car il fait tout ce qui lui plaît. Where the word of a king is, there is power, and who may say unto him, What doest thou? Où est la parole du roi, là est la puissance, et qui lui dira, que fais-tu? Whoso keepeth the commandment shall feel no evil thing, and a wise man's heart discerneth both time and judgment. Celui qui garde le commandement ne sentira aucun mal, et le cœur du sage connaît le temps et le jugement. Because to every purpose there is time and judgment, therefore the misery of man is great upon him. Car dans tout dessein il y a un temps et un jugement, quand le malheur pèse sur l'homme. For he knoweth not that which shall be, for who can tell him when it shall be? Car il ne sait pas ce qui doit arriver, et qui lui dira comment cela arrivera? There is no man that hath power over the spirit to retain the spirit, neither hath he power in the day of death, and there is no discharge in that war, neither shall wickedness deliver those that are given to it. L'homme n'est point maître de son esprit, pour pouvoir le retenir, et il n'a point de puissance sur le jour de la mort, il n'y a point d'exemption dans cette guerre, et la méchanceté ne délivrera point ceux en qui elle se trouve. All this have I seen, and applied my heart unto every work that is done under the sun. There is a time wherein one man ruleth over another to his own hurt. J'ai vu tout cela, et j'ai appliqué mon cœur à toute œuvre qui se fait sous le soleil. Il y a un temps où l'homme domine sur l'homme pour son malheur. And so I saw the wicked buried, who had come and gone from the place of the holy, and they were forgotten in the city where they had so done. This is also vanity. Et alors j'ai vu les méchants ensevelis, et ceux qui avaient fait le bien ont passé, ils s'en sont allés loin du lieu saint, et sont oubliés dans la ville. Cela est aussi une vanité. Because sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the heart of the sons of men is fully set in them to do evil. Parce que la sentence contre les mauvaises actions ne s'exécute pas promptement, à cause de cela,
Le cœur des hommes est plein du désir de mal faire. Though a sinner do evil 100 times, and his days be prolonged, yet surely I know that it shall be well with them that fear God, which fear before him. Bien que le pécheur fasse le mal 100 fois, et qu'il y persévère longtemps, cependant je sais aussi qu'il y aura du bonheur pour ceux qui craignent Dieu, qui craignent devant sa face. But it shall not be well with the wicked, neither shall he prolong his days, which are as a shadow, because he feareth not before God. Mais il n'y aura point de bonheur pour le méchant, et il ne prolongera pas ses jours plus que l'ombre, parce qu'il ne craint point la face de Dieu. There is a vanity which is done upon the earth, that there be just men, unto whom it happeneth according to the work of the wicked. Again, there be wicked men, to whom it happeneth according to the work of the righteous. I said that this also is vanity. Il est une vanité qui a lieu sur la terre, c'est qu'il y a des justes auxquels il arrive selon l'œuvre des méchants, et il y a aussi des méchants auxquels il arrive selon l'œuvre des justes. J'ai dit que cela aussi est une vanité. Then I commended mirth, because a man hath no better thing under the sun, than to eat, and to drink, and to be merry, for that shall abide with him of his labor the days of his life, which God giveth him under the sun. C'est pourquoi j'ai loué la joie, parce qu'il n'est rien de mieux pour l'homme sous le soleil que de manger, et de boire, et de se réjouir, et c'est ce qui lui restera de son travail pendant les jours de sa vie, que Dieu lui donne sous le soleil. When I applied mine heart to know wisdom, and to see the business that is done upon the earth, for also there is that neither day nor night seeth sleep with his eyes. Lorsque j'ai appliqué mon cœur à connaître la sagesse, et à considérer les affaires qui se font sur la terre, car l'homme ne donne, ni jour ni nuit, de repos à ses yeux. Then I beheld all the work of God, that a man cannot find out the work that is done under the sun, because though a man labor to seek it out, yet he shall not find it, yea further, though a wise man think to know it, yet shall he not be able to find it. J'ai vu toute l'œuvre de Dieu, j'ai vu que l'homme ne peut trouver la raison de ce qui se fait sous le soleil, bien qu'il se fatigue à la chercher, il ne la trouve pas, et même si le sage dit qu'il la connaît, il ne la peut trouver. Chapter 9. Verse 1. For all this I considered in my heart even to declare all this, that the righteous, and the wise, and their works, are in the hand of God, no man knoweth either love or hatred by all that is before them. Chapitre 9. Certainement j'ai appliqué mon cœur à tout cela, pour l'éclaircir, savoir, que les justes et les sages, et leurs actions, sont dans la main de Dieu, et l'amour et la haine, et que les hommes ne connaissent rien de tout ce qui est devant eux. All things come alike to all, there is one event to the righteous, and to the wicked, to the good and to the clean, and to the unclean, to him that sacrificeth, and to him that sacrificeth not, as is the good, so is the sinner, and he that sweareth, as he that feareth an oath. Tout arrive également à tous, même accident pour le juste et pour le méchant, pour celui qui est bon et pur, et pour celui qui est souillé, pour celui qui sacrifie et pour celui qui ne sacrifie point. Il en est de l'homme du bien comme du pécheur, de celui qui jure, comme de celui qui craint de jurer. This is an evil among all things that are done under the sun, that there is one event unto all, yea, also the heart of the sons of men is full of evil, and madness is in their heart while they live, and after that they go to the dead. Ceci est un mal dans tout ce qui se fait sous le soleil, qu'un même accident arrive à tous. Aussi le cœur des hommes est rempli de malice, la folie est dans leur cœur pendant leur vie, après quoi ils s'en vont chez les morts. For to him that is joined to all the living there is hope, for a living dog is better than a dead lion. Car il y a de l'espérance pour quiconque est encore associé à tous les vivants, et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. For the living know that they shall die, but the dead know not anything, neither have they any more reward, for the memory of them is forgotten. Les vivants, en effet, savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien, il n'y a plus pour eux de récompense, car leur mémoire est mise en oubli. Also their love, and their hatred, and their envy,
is now perished, neither have they any more a portion forever in anything that is done under the sun. Aussi leur amour, leur haine, leur envie a déjà péri, et ils n'ont plus à jamais aucune part dans tout ce qui se fait sous le soleil. Go thy way, eat thy bread with joy, and drink thy wine with a merry heart, for God now accepteth thy works. Va, mange avec joie ton pain, et bois gaiement ton vin, car Dieu a déjà tes œuvres pour agréables. Let thy garments be always white, and let thy head lack no ointment. Quand tout temps tes vêtements soient blancs, et que l'huile ne manque point sur ta tête. Live joyfully with the wife whom thou lovest all the days of the life of thy vanity, which he hath given thee under the sun, all the days of thy vanity, for that is thy portion in this life, and in thy labor which thou takest under the sun. Vis joyeusement, tous les jours de la vie de ta vanité, avec la femme que tu aimes, qui t'a été donnée sous le soleil, pour tous les jours de ta vanité, car c'est là ton partage dans la vie, et au milieu de ton travail, que tu fais sous le soleil. Whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might, for there is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom, in the grave, whither thou goest. Tout ce que ta main trouve à faire, fais-le selon ton pouvoir, car il n'y a ni œuvre, ni pensée, ni science, ni sagesse, dans le sépulcre où tu vas. I returned, and saw under the sun, that the race is not to the swift, nor the battle to the strong, neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happeneth to them all. J'ai vu encore sous le soleil, que la course n'est pas aux agiles, ni le combat aux vaillants, ni le pain aux sages, ni les richesses aux intelligents, ni la faveur aux savants, car tous sont assujettis au temps et aux circonstances. For man also knoweth not his time, as the fishes that are taken in an evil net, and as the birds that are caught in the snare, so are sons of men snared in an evil time, when it falleth suddenly upon them. Car l'homme ne connaît pas même son temps, comme les poissons qui sont pris au filet fatal, et les oiseaux qui sont pris au lacet, ainsi les hommes sont enlacés au temps de l'adversité, lorsqu'elle tombe sur eux tout d'un coup. This wisdom have I seen also under the sun, and it seemed great unto me. J'ai vu aussi cette sagesse sous le soleil, et elle m'a semblé grande. There was a little city, and few men within it, and there came a great king against it, and besieged it, and built great bulwarks against it. Il y avait une petite ville, avec peu d'hommes dedans, contre elle vint un grand roi, et il l'investit, et il bâtit contre elle de grands forts. Now there was found in it a poor wise man, and he by his wisdom delivered the city, yet no man remembered that same poor man. Mais il s'y trouvait un homme pauvre et sage, qui délivra la ville par sa sagesse. Et nul ne s'est souvenu de cet homme pauvre. Then said I, Wisdom is better than strength, nevertheless the poor man's wisdom is despised, and his words are not heard. Alors j'ai dit, la sagesse vaut mieux que la force, et toutefois la sagesse du pauvre est méprisée, et ses paroles ne sont point écoutées. The words of wise men are heard in quiet more than the cry of him that ruleth among fools. Mieux vaut des paroles de sages paisiblement écoutées, que le cri de celui qui domine parmi les insensés. Wisdom is better than weapons of war, but one sinner destroyeth much good. La sagesse vaut mieux que les instruments de guerre, et un seul pécheur fait perdre de grands biens. Chapter 10. Verse 1. Dead flies cause the ointment of the apothecary to send forth a stinking savour, so doth a little folly him that is in reputation for wisdom and honour. Chapitre 10. Les mouches mortes corrompent et font fermenter l'huile du parfumeur. Ainsi faites un peu de folie à l'égard de celui qui est estimé pour sa sagesse et pour sa gloire. A wise man's heart is at his right hand, but a fool's heart at his left. Le sage a le cœur à sa droite, mais le fou a le cœur à sa gauche. Yea also, when he that is a fool walketh by the way, his wisdom faileth him, and he saith to every one that he is a fool. Et même, quand l'insensé marche dans le chemin, le sens lui manque. Et il dit de chacun,
Voilà un insensé. If the spirit of the ruler rise up against thee, leave not thy place, for yielding pacifieth great offences. Si l'esprit de celui qui domine s'élève contre toi, ne quitte point ta place, car la douceur prévient de grandes fautes. There is an evil which I have seen under the sun, as an error which proceedeth from the ruler. Il y a un mal que j'ai vu sous le soleil, comme une erreur qui procède du prince. Folly is set in great dignity, and the rich sit in low place. C'est que la folie est mise au plus haut lieu, et que des riches sont assis dans l'abaissement. I have seen servants upon horses, and princes walking as servants upon the earth. J'ai vu des serviteurs à cheval, et des princes aller à pied comme des serviteurs. He that diggeth a pit shall fall into it, and whoso breaketh an hedge, a serpent shall bite him. Celui qui creuse une fosse y tombera, et un serpent mordra celui qui fait brèche à une clôture. Whoso removeth stones shall be hurt therewith, and he that cleaveth wood shall be endangered thereby. Celui qui remue des pierres en sera blessé, et celui qui fend du bois en sera en danger. If the iron be blunt, and he do not whet the edge, then must he put to more strength, but wisdom is profitable to direct. Si le fer est émoussé, et qu'il n'en ait pas aiguisé le tranchant, il devra redoubler d'efforts, mais la sagesse a l'avantage de donner de l'adresse. Surely the serpent will bite without enchantment, and a babbler is no better. Si le serpent mord, quand il n'est pas charmé, le médisant ne vaut pas mieux. The words of a wise man's mouth are gracious, but the lips of a fool will swallow up himself. Les paroles de la bouche du sage sont pleines de grâce, mais les lèvres du fou l'engloutissent. The beginning of the words of his mouth is foolishness, and the end of his talk is mischievous madness. Le commencement des paroles de sa bouche est une folie, et la fin de son discours une pernicieuse sottise. A fool also is full of words. A man cannot tell what shall be, and what shall be after him. Who can tell him? L'insensé multiplie les paroles, toutefois l'homme ne sait ce qui arrivera, et qui lui annoncera ce qui sera après lui. The labor of the foolish wearieth every one of them, because he knoweth not how to go to the city. Le travail des insensés les lasse, parce qu'ils ne savent pas aller à la ville. Woe to thee, O land, when thy king is a child, and thy princes eat in the morning. Malheur à toi, pays, dont le roi est un enfant, et dont les princes mangent dès le matin. Blessed art thou, O land, when thy king is the son of nobles, and thy princes eat in due season, for strength, and not for drunkenness. Heureux es-tu, pays, dont le roi est de race illustre, et dont les princes mangent quand il est temps, pour réparer leur force, et non pour se livrer à la boisson. By much slothfulness the building decayeth, and through idleness of the hands the house droppeth through. À cause des mains paresseuses le plancher s'affaisse, et à cause des mains lâches, la maison a des gouttières. A feast is made for laughter, and wine maketh merry, but money answereth all things. On fait des repas pour se réjouir, et le vin égaie la vie, et l'argent répond à tout. Curse not the king, no not in thy thought, and curse not the rich in thy bedchamber, for a bird of the air shall carry the voice, and that which hath wings shall tell the matter. Ne dis point de mal du roi, pas même dans ta pensée, et ne dis point de mal du riche dans la chambre où tu couches, car l'oiseau des cieux emporterait ta voix, et ce qui a des ailes révélerait tes paroles. Chapter 11. Verse 1. Cast thy bread upon the waters, for thou shalt find it after many days. Chapitre 11. Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps tu le retrouveras. Give a portion to 7, and also to 8, for thou knowest not what evil shall be upon the earth. Fais-en part à 7, et même à 8, car tu ne sais pas quel mal peut venir sur la terre. If the clouds be full of rain, they empty themselves upon the earth, and if the tree fall toward the south, or toward the north, in the place where the tree falleth, there it shall be. Quand les nuées sont pleines, elles répandent de la pluie sur la terre, et quand un arbre tombe, au midi, ou au nord, au lieu où l'arbre est tombé, il demeure.
He that observeth the wind shall not sow, and he that regardeth the clouds shall not reap. Celui qui observe le vent, ne sèmera point, et celui qui regarde les nuées, ne moissonnera point. As thou knowest not what is the way of the Spirit, nor how the bones do grow in the womb of her that is with child, even so thou knowest not the works of God who maketh all. Comme tu ne sais pas quel est le chemin du vent, ni comment se forment les os dans le sein de celle qui est enceinte, de même tu ne connais pas l'œuvre de Dieu, qui a fait toutes choses. In the morning sow thy seed, and in the evening withhold not thine hand, for thou knowest not whether shall prosper, either this or that, or whether they both shall be like good. Sème ta semence dès le matin, et ne laisse pas reposer ta main le soir, car tu ne sais pas ce qui réussira, ceci ou cela, ou si les deux seront également bons. Truly the light is sweet, and a pleasant thing it is for the eyes to behold the sun. La lumière est douce, et il est agréable aux yeux de voir le soleil. But if a man live many years, and rejoice in them all, yet let him remember the days of darkness, for they shall be many. All that cometh is vanity. Et si un homme vit un grand nombre d'années, qu'il se réjouisse pendant toutes ces années, et qu'il se souvienne des jours de ténèbres, qui sont nombreux. Tout ce qui vient est vanité. Rejoice, O young man, in thy youth, and let thy heart cheer thee in the days of thy youth, and walk in the ways of thine heart, and in the sight of thine eyes. But know thou, that for all these things God will bring thee into judgment. Therefore remove sorrow from thy heart, and put away evil from thy flesh, for childhood and youth are vanity. Chapter 12. Verse 1. Remember now thy Creator in the days of thy youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. Chapitre 12. Jeune homme, réjouis-toi dans ton jeune âge, et que ton cœur te rende content au jour de ta jeunesse, et marche comme ton cœur te mène, et selon le regard de tes yeux, mais sache que pour toutes ces choses Dieu te fera venir en jugement. While the sun, or the light, or the moon, or the stars, be not darkened, nor the clouds return after the rain. Bannis le chagrin de ton cœur, et éloigne les maux de ta chair, car le jeune âge et l'adolescence ne sont que vanité. In the day when the keepers of the house shall tremble, and the strong men shall bow themselves, and the grinders cease because they are few, and those that look out of the windows be darkened. Mais souviens-toi de ton Créateur pendant les jours de ta jeunesse, avant que les jours mauvais viennent, avant qu'arrivent les années dont tu diras, je n'y prends point de plaisir. And the doors shall be shut in the streets, when the sound of the grinding is low, and he shall rise up at the voice of the bird, and all the daughters of music shall be brought low. Avant que le soleil, la lumière, la lune et les étoiles s'obscurcissent, et que les nuées reviennent après la pluie. Also when they shall be afraid of that which is high, and fears shall be in the way, and the almond tree shall flourish, and the grasshopper shall be a burden, and desire shall fail, because man goeth to his long home, and the mourners go about the streets. Quand les gardes de la maison trembleront, que les hommes forts se courberont, que celles qui moulent cesseront, parce qu'elles seront diminuées, que celles qui regardent par les fenêtres, seront obscurcies. Or ever the silver cord be loosed, or the golden bowl be broken, or the pitcher be broken at the fountain, or the wheel broken at the cistern. Et que les deux battants de la porte seront fermés sur la rue, quand s'abaissera le bruit de la meule, qu'on se lèvera au chant de l'oiseau, et que toutes les filles du champ seront abattues. Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Et que l'on craindra ce qui est élevé, qu'on aura des terreurs en marchant, que l'amandier fleurira, que la sauterelle deviendra pesante, et que l'appétit manquera, car l'homme s'en va vers sa demeure éternelle, et ceux qui pleurent feront le tour des rues. Vanity of vanities, saith the preacher, all is vanity. Avant que la corde d'argent se rompe, que le vase d'or se brise, que la cruche se casse sur la fontaine, et que la roue se rompe sur la citerne.
And moreover, because the preacher was wise, he still taught the people knowledge, yea, he gave good heed, and sought out, and set in order many proverbs. Avant que la poussière retourne dans la terre, comme elle y avait été, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. The preacher sought to find out acceptable words, and that which was written was upright, even words of truth. Vanité des vanités, dit l'Ecclésiaste. Tout est vanité. The words of the wise are as goads, and as nails fastened by the masters of assemblies, which are given from one shepherd. De plus, comme l'Ecclésiaste a été sage, il a aussi enseigné la sagesse au peuple. Il a examiné, il a sondé et mis en ordre beaucoup de sentences. And further, by these, my son, be admonished, of making many books there is no end, and much study is a weariness of the flesh. L'Ecclésiaste s'est appliqué à trouver des paroles agréables. Ce qui a été écrit l'a été avec droiture. Ce sont des paroles de vérité. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God, and keep his commandments, for this is the whole duty of man. Les paroles des sages sont comme des aiguillons, et réunies en recueil, elles sont comme des clous plantés. Celles-ci ont été données par un seul pasteur. For God shall bring every work into judgment, with every secret thing, whether it be good, or whether it be evil. Du reste, mon fils, prends garde à ces choses. À faire beaucoup de livres, il n'y a point de fin, et tant d'études n'est que fatigue pour le corps. Écoutons la conclusion de tout ce discours. Crains Dieu, et garde ses commandements, car c'est là le tout de l'homme, car Dieu fera venir toute œuvre en jugement, avec tout ce qui est caché, soit bien, soit mal.